Sin sibh, a Sheonaidh. A bheil latha math air bhith agaibh? Hello, a Mhìcheil. Tha latha math agamsa a h-uile latha. An robh thu fhèin trang an-diugh? Bha mi trang an-diugh. Bha sinn gu math trang anns an ionad spòrs. Bha mi a' cluich iomain le clann-sgoile agus bha mi a' teagasg snàmh. Am bi latha dheth agad? Bidh latha dheth agam Disathairne no Didòmhnaich. Uaireannan bidh latha dheth agam ann am meadhan na seachdain. Bha latha dheth agam an-dè. Dè bha thu a' dèanamh air do latha dheth? Bha mi gu math sgìth. Bha mi nam chadal fad na maidne. An robh? Bha mi aig coinneamh club iomain feasgar. Bha mi nam shuidhe fad an fheasgair. Fad an fheasgair? Bha mi nam shuidhe aig coinneamh gu 6 uairean. An uair sin, chaidh sinn dhan bhàr airson pinnt no dhà. An robh thu nad shuidhe anns a' bhàr cuideachd? Cha robh. Bha mi nam sheasamh aig a' bhàr le mo charaidean. Bha spòrs gu leòr agad. Dè eile a nì thu air latha dheth? Uill, cha toil leam a bhith nam shuidhe, is toil leam a bhith a' ruith anns a' phàirc. A bheil sibhse air a bhith trang? Tha mi air a bhith anns a' bhùth. Chan eil feum agamsa air latha dheth. Tha latha dheth agamsa a h-uile latha. Chan eil. Tha mi nam shuidhe air a' bheing seo a h-uile latha. Às dèidh sin, tha mi nam sheasamh aig a' chùcair còcaireachd. No nam shuidhe air an t-sòfa a' leughadh. No ag èisteachd ri Rèidio nan Gàidheal. Tha sin trang gu leòr. Bidh mise nam chadal tràth agus bidh mi nam dhùisg tràth. A-nochd, bidh mise nam shìneadh air an t-sòfa agus bidh mi a' coimhead telebhisean. Tha thu glè cheart.